Bonswar, mersi pour zwenn nou pour swiv sa bilten nouvel. Bann gran tit pour konmanse. Lotorite Lasante Piblik pe fer lanket dan ka en rapor ki en lo bwat dile Pti Baba in ganny kontaminen. Gouvernman in donn son langazman pour swiv de pre bann etidyan ki'n konplet zot letid dan zestyon ek ospitalite kot Lakademi Tourizm, STA. E Sid Afrik, delege kot konferans Parti Kongre Nasyonal Afriken pe met zot pare ozordi pour vot an sekre pour swazir lekel ki pou siksed Jacob Zuma konman prezidan parti. Nou al lo bann detay aprezan. Bann bwat dile Celia Nutrition 2 ki dan lo 17C001256D in ganny tire lo marse. Sa apre rapor ki annan en posibilite ki sa lo bwat dile in ganny kontaminen avek bakteri Salmonella. Preski en semenn pase, Lafrans ti raport en posibilite kontaminasyon ek bann prodwi dile pour pti baba sorti kot en lakonpannyen anba group Lactalis. Sa i vin apre ki 26 zanfan par anba 6 an in malad avek bakteri Salmonella Agona, alor sa bann prodwi in ganny tire lo marse. Lakonpannyen Celia, ki tonm anba group Lactalis, ti pe osi enport sa bann prodwi dile pour pti baba isi Sesel. Konman rapor in sorti, Lotorite Lasante Piblik Sesel in fer tou le neseser pour kontrol sa sitiasyon. Sa bann bwat dile pour pti baba ki apel Celia Nutrition 2, ti dan batch nimero 17C001256D. Lotorite Lasante Piblik in dir ki selman 20 kartron sa dile ki'n ariv lo marse e zot pe lans lapel avek manm piblik pour pa panik. Nou'n ganny enformen avek INFOSAN, International Food Safety Authorities Network, ki i annan probableman en consignment dile Celia 2 ki probableman ganny kontaminen avek Salmonella. Nou demann dimoun pour pa servi sa bann dile. E nou'n pran lesantiyon dile, nou'n anvoy teste pour konfirmen si kontaminasyon i egziste oubyen non. Atraver en lanons lo rezo sosyal, lakonpannyen STC, ki enportater sa dile isi, in anonse ki zot pe tir sa bann bwat dile lo marse. Zot in demann tou marsan ki'n pran sa dile avek zot pour retourn avek o pli vit posib. Lo zot kote, Unit Kontrol pour Prodwi Manze in dir ki zot pou kontinyen swiv sa sitiasyon de pre. Malgre nou'n ganny enformen par STC ki bann marsan ki'n aste sa dile pe already retourn avek, me nou, nou pa pou zis pran sa parol, nou pou osi anvoy nou bann zofisye lo teren, dan bann laboutik pour verifye partou lo Mahé, Praslin, La Digue. Lotorite Lasante Piblik in dir ki se apre en semenn ki zot pou ganny rezilta pour konnen si i annan sa bakteri Salmonella Agona dan sa bann bwat dile. Ziska aprezan, napa okenn ka bann zanfan ki'n ganny afekte isi Sesel. Malgre sa, Lotorite Lasante Piblik pe demann bann paran ki'n donn zot zanfan sa dile pour raport ek zot imedyatman lopital si zot pe ganny vant fermal, vomisman ek ladyare. Gouvernman in angaz li pour swiv de pre bann etidyan ki'n konplet zot letid dan zestyon ek ospitalite kot Lakademi Tourizm, STA. Sa ti pandan en rankont STA kot serten etidyan ki'n konplet zot letid avek Shannon College an Irland ti pe dir ki zot kontra i anpes zot travay dan lezot seksyon dan lotel apard ki nivo direkter. Sa rankont ti en lokazyon pour bann etidyan koz avek bann lotorite dan gouvernman ek zot bann ankadrer ki'n la pandan zot letid. Lauren Esparon i enn bann etidyan ki sorti kot Lakademi Tourizm ki'n kapab ganny en lanplwa konman en asistan direkter resours imen kot lotel Four Seasons Anse Soleil. I parmi wit lezot etidyan STA ki'n ganny en lanplwa kot sa lotel. En keksoz ki pa'n vin fasilman. Se pran keksoz en pe pozitif. I annan keksoz ki dan lavi pa pou ariv lafason ki nou ti ava voudre, me i zis ki lafason ki ou deal avek serten sitiasyon e lafason ki ou adapt, I would say, avek whatever ki vin dan ou semen, e sa ki pou ed ou pour ou kapab devlop ou lekor. E osi pour ou bezwen kapab idantifye kote ki ki ou lack en pe ladan pour ou kapab improve, e la ou demontre sa kalite, sa, mon kapab dir, sa ki zot pe vreman rode dan bann etidyan sorti Shannon College. Pour en etidyan al kontinyen son letid avek Shannon College an Irland, gouvernman i depans anviron 350 000 roupi pour sak etidyan. Ler zot retournen apre zot letid, sa bann etidyan i bezwen travay 4 an kot en lotel Sesel. Sa i nivo management ouswa direkter dan bann departman tel ki resepsyon, restoran ouswa bar. Me pandan en rankont avek zot bann ankadrer kot STA, sa kat group etidyan ki'n konplet zot letid zestyon lotel ek ospitalite ti pe fer resorti zot konsern anver sa lagreman ki zot annan avek Lazans Devlopman Resours Imen, ki zot dir tro restriktif, sirtou anver lezot landrwa ki zot pa kapab travay dan lotel isi. My initial plan was actually to go to finance, which is something I wanted to address. Sometimes we don't see ourselves in operations. We might be good there, but we don't. I did request for this, but although Four Seasons did support me on this, the school and the minister did not, saying that it is not in line with your strategy because you wanted us to be in operations because that's easier for us to get to a GM position, which is ultimately what was the strategy and what was the goal and the aim of this course. Ti osi annan direkter zeneral bann lotel e serten ansenyan ki ti la pandan sa rankont. Those who are bonded with the hotels or if they are bonded with the Republic in general, and what are the conditions of bonding, and what do we do to those who's not abiding to their conditions of bonding, are actions being taken against them, and that's why we have ANHRD with us as well that will advise. And as from next year, ANHRD has said that they are taking this a lot more seriously. If you are bonded to the hotel industry and you are supposed to work in a particular area, then those who don't abide by it, then they will follow up more closely with regards to these areas. Ler gouvernman i anvoy sa bann etidyan al etidye Ireland, se pour ler zot retournen, pour zot vin repran bann pozisyon dan hotel industry pour ranplas sa bann plas ki bann etranze i deza la. E si pa met okenn bonding agreement la an plas, ou pou napa en mwayen pour ou kapab fer sir ki zot retourn isi Sesel. Se pour larezon ki li la an plas. Akoz ler ou napa en, pa en kontrol, me selman ler ou napa en mwayen ki nou en lagreman avek ou ki dir fodre ou retourn isi Sesel. Ou kapab al en lot landrwa ler ou fini etidye. Lauren i annan li 3 an edmi depi ler ki dan pozisyon asistan direkter resours imen kot lotel Four Seasons Anse Soleil, e son rev i pour li en zour kapab vin direkter zeneral en lotel. E touzour dan domenn lotelri, apre nouvel enternasyonal, nou pou annan en reportaz lo en otelye Seselwa, Msye Maxime Rachel, ki'n fer sa perse lo nivo enternasyonal, e la i en general manager enn bann lotel deluxe Litali. Pour ed bann etidyan Liniversite Sesel ki pe etidye lasyans lanvironnman, Fondasyon Save Our Seas in fer donasyon lekipman. Sa bann lekipman pou ed sa bann etidyan pandan zot laprantisaz e i pou osi ed zot dan diferan resers ki zot fer. Isi, nou pe servi enn sa bann lekipman ki nou resevwar ozordi. E sa En etidyan trwazyenm lannen, Ryan Anicet, in dir ki sa bann lekipman in vin dan en bon moman, vi ki i pou ed li pandan son legzanmen final. Mon bezwen en bon pe lekipman ki zot in fek donnen, par egzanp sa drone e sa masin GPS, akoz mon dissertation i baze en ta lo mapping. Mon bezwen map en ta areas konmsi lo Mahé, e sa drone pou ed mwan ganny bann portre par lao, pou ed mwan byen dan plas mwan rod en portre lo Google, swa lo Google Earth, ki kapab pa accurate avek sa letan ki la, ki kapab tro vye, swa letan in sanze, me la mon kapab ganny en portre egzakteman sa letan la. Sa bann lekipman in kout Fondasyon Save Our Seas 450 000 roupi e i pa premye fwa ki sa fondasyon i fer en tel donasyon. I fer 2 an depi ki sa fondasyon pe ed Liniversite Sesel. Sa donasyon lekipman pa pou ed zis bann etidyan sa lekol, me i pou ed lasosyete. Mwan menm, mwan, mon pe fer ledikasyon pour bann zanfan depi lakres ziska pos segonder. Savedir, sa bann lekipman ki la, i osi pour sa bann marmay. Par egzanp, mon pe anmenn marmay lo lans, nou pe fer kantite resers dan delo, zot pe fer bann travay ki sa bann lekipman pour ed nou, pour nou kapab servi ek marmay. Sete dwayenn Fakilte Biznes ek Devlopman Soutenab, Dokter Justin Valentin, ki ti aksepte sa donasyon. Pandan son ladres, reprezantan Save Our Seas in fer resorti ki ledikasyon i kle pour konservasyon lanvironnman. Raina in osi azoute ki sa bann lekipman pou ed li ek lezot sa bann koleg pour prodwir rezilta ki korek. Sa travay, letan nou fini, nou proze nou kapab distribye avek Minister Lanvironnman. E vi ki nou'n servi sa bann lekipman, Lanvironnman i kapab war pour dir nou bann rezilta ki nou'n gannyen ti accurate, e kapab war pour dir nou liniversite i konmsi a la standar ki sipoze ete. E zot kapab pran nou travay o serye, e zot kapab servi sa rezilta ki nou'n gannyen pour zot resers dan lefitir. Sa bann lekipman i ekspekte ed sa bann etidyan pour pli byen kapab fer bann resers ki annan pour fer avek lanvironnman. 2 an pase, Maxime Rachel ti ganny pri Starwood President Award pour son travay konman Operations Manager dan lotel Le Méridien Fisherman's Cove. Apre sa, i ti kit Sesel, ler i ti ganny ofer en lanplwa Thailand. Ozordi, in ganny apwente konman General Manager Villa Treville, enn bann lotel pli renonmen Positano dan sid Litali. Normalman, lotel Villa Treville pa les zournalis vin filmen oubyen interview. Selman zot ti fer en leksepsyon pour en reportaz ki pour Sesel. Ti annan restriksyon lo bann landrwa kot zournalis ti kapab filmen. Par egzanp, zot pa ti kapab filmen kliyan lotel oubyen dan lasanm. Dan sa reportaz, nou pou zwenn Maxime Litali pour koz avek li lo son nouvo pos e son karyer. 60 an pase, Positano ti en pti vilaz lapes avek en pti popilasyon dan sides Itali lo lakot Amalfi. Ozordi, plizyer mil dimoun i ranpli bann lans ek lotel Positano dan mwa Zen, Zilyet, Out ek Septanm sak lannen. Sa vilaz ti vin renonmen atraver medya Ameriken dan bann lannen 60 e i vin en destinasyon favori pour bann Ameriken, ansanm avek bann Italyen ek lezot nasyonalite ki vin isi pour apresye lakot, lakwizin, kiltir ek listwar sa landrwa. Villa Treville, en pti lotel de liks avek 16 lasanm dan zalantour Positano, i en pe dan kasyet e napa bokou dimoun ki vin isi akoz in ganny en repitasyon konman lotel pli ser e pli eksklisif lo lakot Amalfi. I ganny bouke 10 mwan davans. La sa zoli vi kot mon ganny tou mon lenspirasyon. Mon get la. Fer imazin Sesel osi anler. Lans pa parey, me ou kapab annan tou keksoz dan lavi. Selman lanmer ki fer mon pa mank Sesel, lanmer, soley, sa labote. Menm ki Sesel i pli zoli, of course. Villa Treville, ki vedir trwa vila an Italyen, i en landrwa kot bann vedet Hollywood, bann top model ek bann milyarder i vin depans plizyer mil ero pour en sezour detant. Se glamour sa lotel ki son premye atraksyon. Dimoun i kontan zot privacy, ok? E bann selebrite ki nou ganny en kantite, zot kontan akoz i enn bann kriter ki zot swazir, e anplis ki sa, se zot bezwen annan sa privacy, me dan sa lanvironnman kot abitye avek, setadir se sa bann luxury toulezour, me dan konfor en lakaz. E nou bann pri i varye, I mean, dan letan ki nou pa busy, ant 3400 ero lanwit e a 8500 ero. Sa video ki lo site vogue.com i selebre en maryaz de luxe ki'n fer Villa Treville resaman. De Ameriken, Whitney Wolfe, ki propriyeter lakonpannyen teknolozi, e Michael Hurd, ki dan biznes petrol, ti marye devan zot fanmir ek zanmi. Lorganizasyon bann maryaz parey i fer parti louvraz Maxime Rachel, en levennman ki kapab kout ant 1 a 5 milyon dolar. I dir ki laplipar bann kliyan o de gam i bann dimoun avek bann o ekspektasyon e ki son louvraz i pou asire ki tou sa ki zot anvi i ganny delivre avek elegans e kourtwazi. Zot pa bann dimoun egzizan as such, me zot vreman particular about zot bann request. Setadir ki nou, etan ki otelri o de gam, nou bezwen fer sir ki sa bann keksoz i ganny attend to daily, parski i annan bokou repeaters osi ki vini e nou deza konnen zot bann preferans. Se ki zot pa ekspekte ki nou, nou bezwen al redemann zot, e a sak fwa zot vini, nou ki nou fer, nou zis surprise ek delight zot, anliny avek nou konsep, the homey atmosphere with the luxuries around it. Maxime i touzour okipe lo son mobile, avek en kantite email ek mesaz ki lye avek zesyon sa lotel. Apard son travay pour asir repitasyon en servis ekselan, i pe osi asir en kontinyasyon en listwar ki Villa Treville i annan. Lefet ki ti rezidans vakans en direkter film ek opera ki ti popiler atraver lemonn. Sa i Italyen Franco Zeffirelli. Isi, Zeffirelli ti akey bann gran vedet film, lanmizik ek teat dan bann lannen 70 ek 80, e dan sa fason glamour orizinal sa landrwa ti devlope. Ti lakaz Villa Franco Zeffirelli, ki'n reste pandan plis ki 35 an, ki en landrwa ki vreman ranpli avek en listwar, en kiltir remarkab, ki fer ki tou sa listwar ki'n annan pandan sa bann letan, i parey, pour mwan, sa ki mon pe fer, i en kontinyasyon sa ki'n deza annan. I pa ki nou pe efas tou sa zistwar ki ti annan avan, nou pe kontinyen. It's a big theatre, parski pour mwan, lotelri se parey en show, i parey en spektak. Setadir sak rankont ki ou rankontre en dimoun, i parey letan lasenn pe ouver pour al fer en performans, e ou bezwen perform byen. Egzakteman, se sa theatrical backdrop, background ki'n deza annan avek Zeffirelli, ki'n deza annan isi, nou pe kontinyen fer sa. Toulezour i en teat. Maxime, ki annan 46 an, ti konmans travay Villa Treville sa lannen apre en karyer dan lotelri 21 an, Sesel, Maldiv ek Thailand. In deza travay konman resident manager lotel Maya, executive assistant manager lotel Constance Lemuria e osi operations manager lotel Le Méridien Fisherman's Cove. Maxime i tret tou son bann staff avek respe ek en lotorite ki baze lo son leksperyans ek profesyonalizm. Sa ki fer li ariv a sa nivo dan son profesyon, i dir i son swe pour touzour fer son mye dan son karyer e osi son lanvi pour kominik avek dimoun. Apepre 22 an depi ler mon dan lotelri. So, ler mon ti konmanse, i ti en keksoz ki toultan mon anvi fer, travay avek dimoun. Se lanmour pour partaz lazwa de viv avek bann dimoun. I annan tou pour fer avek ou latitid e ki mannyer ou as en endividi ou plan ou karyer in terms of lanbisyon ou devlopman. E mwan, mon en dimoun ki'n toultan anvi aprann, en dimoun ki anvi devlope. So ki fer, e apre mon pa'n zanmen satisfe avek being just somebody doing anything. Akoz sa mon krwar tou dimoun i kapab fer. So, mon toultan aim pour fer sa ki mon kapab fer dan le pli meyer posib e lo son pli o nivo. So ki fer ki ozordi mon general manager. I pa'n en parkour fasil akoz in annan bokou challenge, me pour mwan tousala se bann challenge pozitiv ki mon'n pran on board pour mon kapab arive ziska ozordi. Enn bann rezon ki Maxime ti kit Sesel pour travay Itali, i son lanvi pour dekouver sa pei ler i annan letan lib. Bann vilaz parey Positano i annan en varyete souvenir lokal, restoran ek konser, alor i en leksperyans tourizm e kiltirel konpletman diferan avek Sesel. Son leksperyans aletranze in montre li ki Seselwa i bezwen apresye son ledikasyon ek kapasite e annan kouraz ek lanbisyon pour fer sa karyer ki li i oule. Etan ki Seselwa, mon krwar nou devret arete sa kalite fason panse ki nou krwar nou pa kapab achieve nanryen dan lavi. Nou devret mazinen pour dir nou annan en potansyel e the sky is the limit. E ki mwan, se ki mon'n realize, se ki mon'n realize atraver mon parkour, se ki nou pa dernyen nasyon. I annan en ta nasyon pli an aryer ki nou, e ki nou, si nou believe dan nou lekor, nou et pozitiv e nou annan en lanbisyon pour achieve something, we can achieve anything and nothing is impossible. E nou swet Maxime bonn sans dan son parkour. Nou remersi zot pour zot latansyon.